guys, kembali lagi ke YouTube channel aku, channelnya Tirta. Kali ini Tirta akan mukbang ceker mercon. Sebelum makan, Tirta akan berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Amin. Yeay, selamat makan. Tuh, cekernya tuh gemuk-gemuk. Aku pengen nyoba cekernya. Empuk banget. Bener-bener seempuk itu. Ya, aku tambahin nasi. Bener-bener lembut. Kemanginya. Sejatuh cinta ini aku sama ceker. Tulangnya yang patah. Suara motor. Cekernya.
Ceker. Bener-bener selunak itu. Nasinya.
sih. Alhamdulillah, akhirnya mukbangku kali ini selesai. Buat kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe channel aku agar channel aku berkembang dan aku semangat bikin kontennya. Bye bye.